Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle basit, kolay bir bebek yeleği çalışması yapacağız. Bunun için şöyle bir bebe ipi kullanıyorum ve 4 numaralı şişle öreceğim. Şimdi ben şişime 70 ilmek attım. 70 ilmeğin bölmesini yapacağız. Bu 70 ilmeği 12 ön, 9 kol ve 20 arka, ikişer de ayrım yerlerimiz var. Yani 8 ilmekte patımız var. Toplamda 70 ilmeğimiz. Fakat şimdi siz eğer bu yeleği bir beden büyütmek istiyorsanız, önleri 12 demiştim, kollara 9 demiştim, arkaya 20. Bunlara öne ve kola ikişer ilmek, arkaya da 4 ilmek ilave ederek bir beden büyütebilirsiniz. 4'er ilmek, arkaya da 8 ilmek yaparak 2 beden büyütebilirsiniz. Yani şu ilmek sayısı elinizde olsun, buna ilaveler yaparak büyütebilirsiniz. Şimdi 70 ilmeği ben 3 diş haroşamı ördüm. Şimdi hemen ayrımına başlayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 ilmeğim haroşa. 8 9 10 11 12 ilmek. 12 ilmeği ördüm. Burası önümüz. Şimdi bir tane doluyorum. Artırma yapıyorum. 1 2 ilmek ördüm. Tekrar dolama yapıyorum. Bu artırmalar isterseniz ipinizi öne alırsınız. Direkt örersiniz. Yine artmış olur. Şimdi koluma 9 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane kol. Yine artırıyorum. 1 2 artırıyorum. 20 tane arkamız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 arka. Tekrar artırıyorum. 2 ilmek örüyorum. Artırıyorum. 9 ilmek kol. Dokuz. Tekrar artırıyorum. 2 ilmek örüyorum. Artırıyorum. 12 ilmeğimiz kaldı. Bu 12 ilmeğin 7'si haroşa, 5'i düz. Haroşayı hangi yönden yapıyorsanız 7 ilmeği haroşa olarak örün sondaki. 4 5 6. Şimdi yalnız burada gelirken ilik açacağız. Şimdi bu 7 haroşanın 3 tanesini örüyorum. 1 2 3 tanesini ördüm. İlk açmak için de yine doladım. Şu 2 ilmeği kestim. Beraber aldım. 2 4 5 6 7 ilmek haroşa. Artık şu başımızdaki 7 ilmeğe kadar hepsini ters örüp gideceğiz. Yani ön tarafa düzü düşecek. Şu 7 ilmeği haroşa yapacağız. Evet, şu artırdıklarımızı da ters örüyoruz.
Bakın şu 2 ilmeğin sağında ve sonunda birer tane delik oldu. Şimdi bütün ilmeklerimizi baştaki 7 ilmeğe kadar ters örüyoruz. Evet, ilk ayrım yerlerimizi yaptık. Şimdi ikinci düze geldiğimizde yine 7 tane haroşamız var. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 haroşa yeleğimiz bitene kadar haroşa olarak devam edecek. Şimdi bu arada 7 haroşadan sonra 5 tane düz örmüştük. Yani ilmeğimiz 12 idi. Yine 5 tane örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani toplamda 12 ilmek ördük. Artırıyoruz. Şimdi bu arada 4 ilmeğimiz oldu. 2 ilmek şu ortada direğimiz vardı. Birer tane de artırdık. 4 ilmeğimiz var. Onları düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar artırıyoruz. Kolumuzdaki 9 ilmeği örüyoruz. Artırıyoruz. 4 taneyi ördüm. Yine artırıyorum. Arkadaki 20 ilmeğimi örüyorum. Evet, artırma yerine geldim. Tekrar artırıyorum. 4 ilmek örüyorum. Artırıyorum. Kolumdaki 9 ilmeği örüyorum. Artırıyorum. Artırıyorum. Tekrar önümdeki 12 ilmek. Bunun 7 tanesi haroşa. Şimdi şu ilik açtığımız yere geldik. Bunu direkt örüyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir tane iliğimiz açıldı. Arka taraflarında hiçbir şey yok arkadaşlar. 7 ilmeği haroşa olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Artık şu 7 haroşaya kadar ters örüp gidiyorum. Bütün arka sıralar böyle. Evet, şimdi tekrar ön yüze geldik. Şurada 2 deliğimiz oldu. 1, 2 artırmamız var yani. Şimdi üçüncüyü yapacağız. 7 haroşa 5 de düz olmak üzere 12 ilmeğimizi örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 5 tane de düzümüz var. Şimdi 2 artırmamız var. Tekrar artırıyoruz. Bu üçüncü oldu. Aramızda bir sefer 6 tane ilmeğimiz var. Artırdım. 6 ilmeği düz örüyorum. Artırıyorum. Yine 9 tane kolumuzu örüp bu sırada da yine aynı işlemi yapıyoruz. Yani her şu artırım yerine gelince tekrar artırma yapıyoruz. Artırdım. Arkayı öreceğim şimdi. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Bakın 1, 2, 3 tane artırmamız oldu. Yani şöyle sağa ve sola açılan bir V'miz oluştu. Bu 3 deliği isterseniz 4, 5 de yapıp sonra ortadan açabilirsiniz. Ama ben 3'er 3'er yapacağım. Şimdi yine 7 haroşamızı örüyoruz. 12 ilmeğimiz vardı.
3 tane de artırma yaptık. Bu sefer 15 ilmek öreceğiz baştan itibaren. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 3 tane de artırma yaptık. 13 14 15. Tekrar ilk sıradaki 2 ilmeğe geldik. Yine artırıyoruz. 1 2 tane ördüm. Yine artırıyoruz. Arkamız 9'du. 6 ilmek, 3 ilmek buradan, 3 ilmek de buradan ilave oldu. 6 ilmek ilave ettik, 15 oldu. Kolumuzu da örüyoruz. Evet, şu artırdığımız 3 ilmeği de ördük. İlk sıradaki 2 ilmeğe geldik. Yine bunu sağından ve solundan artıracağız. Artırdım. 2 tane ördüm. Yine artırıyorum ve arkamı örüyorum. Arkamızda 20 ilmekte 3 sağdan 3 de soldan artırma yaparak 26 ilmek oldu. Bakın şöyle açarak göstereyim ben size. 3 tane delikten sonra yine ortadan 2 ilmeğin sağından ve solundan artırma yaptık. 3 tane olduktan sonra bu deliğimiz tekrar artırma tekrar ortadan bir daha açacağız. Her üçer tane deliğimiz olduğu zaman ortadaki şu 2 ilmeğin sağından solundan yeniden örnek kuracağız. Artık bu 3 tane bitti. Bunu devam ettirmiyoruz. Yani şu ortadan. Yeni bunu örüp geçiyoruz. Bir de şeyi unutmayalım arkadaşlar. Şurada bir tane ilik açtık. 10 tane haroş, 10 diş haroşamız oldu mu tekrar iliğimizi açalım. Unutmayalım. Şimdi bunun gibi bir 4-5 tane şu şekilde üçerli kelebeklerimiz olacak şekilde bir müddet örelim. Evet, ben yeleğimde 1 2 3 4 5 6 tane üçlü artırma yaptım. Şimdi kol ayrım yerini yapacağız. Dediğim gibi ben çok büyük bir yelek yapmayacağım. İstiyorsanız bir üçlü daha artırabilirsiniz. Ondan sonra kolu ayırabilirsiniz. Şimdi kolu, daha doğrusu şimdi ayrılmadan önce kol yerini haroşa öreceğiz. 3 diş veya 4 diş haroşa olana kadar bu kısmı öreceğiz. Şimdi önümü ördüm. Geldim. Yine 2 ilmeğe geldim. Bu arada şişimde 30 ilmeğim oldu. Önüm 30 ilmek oldu. Yine öne geldim. Önümdeki artırma devam ediyor. Bir tane artırdım. Kol tarafında artırma yapmayacağız. Haroşa olacak. Artık bu tarafta artırma yapmadım. Direkt geçiyorum. Bu arada kolu da sayayım sizin için. Şu 2 tanesi ayrım yeri. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, kolumda 40 ilmek var. Yine şu ayrım yerine geldim. Kolda artırma yapmıyorum. Direkt örüyorum. 2 ilmeği ördüm. Arka bedende artırıyorum. Yani bedenlerimiz biraz daha geniş olsun diye. Şimdi arkamı öreceğim. Şu arka bedenin bu tarafında sağ tarafta artırma yapacağım. Kol tarafında yapmayacağım. 2 ilmeğin sağında yapacağım. Sol tarafında yapmayacağım. Kolumu öreceğim. Tekrar ön tarafta artırmamı yapacağım.
Gideceğim, gelirken bu kol yerini haroşa olarak öreceğim. Evet arkadaşlar, ben ön yüzden gittim. Şimdi arka taraftayız. Tersindeyiz yani. Önümü ördüm. Artırmamı da ördüm. Şu iki ilmeğe geldik. Şu aradaki baştan beri devam eden iki ilmeğe geldik. Onun bir tanesi önün, bir tanesi kolun. Onun için bir taneyi yine ters örüyorum. Ön yüzde düz düştü. Artık bu aradaki kolu haroşa olarak öreceğim. 40 ilmek vardı. Birer tane de onlardan aldık. Bir tane buradan, bir tane de diğer ayrımdan. Kolumuz 42 ilmek oldu. Bu 42 ilmeği hiçbir şey yapmadan 3-4 sıra haroşa olarak öreceğiz. Önde de 3 artırma daha yapacağız. Yani bedenimiz biraz daha geniş olsun diye, istemeyen yapmayabilir. Direkt böyle de geçebilir. Şimdi bakın, buradan bir diş haroşamız çıktı. Tam şu ortadan itibaren diğer ortaya kadar kol kısmı haroşa olacak. Şu da ön bedenimiz. Evet, buradaki haroşa sayımız 3 veya 4, kalınlığına göre bakacağız. 3 veya 4 olana kadar haroşa olarak öreceğiz bu kısmı. Buradan da artırmamız devam edecek. 3 tane daha. Böyle örelim arkadaşlar. Kol kesimini yine beraber yapalım. Şimdi ben kolumu 4 tane haroşasını ördüm. Bu arada sayıları vermek istiyorum. Önümde 34 ilmek var. Şu bir ilmekle 34 ilmek oldu. Kolum 47 ilmek oldu. Arkamda 62 ilmek. Şimdi kolu 4 haroşa yaptım. Keseceğim. Şimdi ben örerek kesiyorum. İsterseniz çift çift olarak da kesebilirsiniz. Arkadaşlar, kol kesimini yaptım. Bakın, şu kısım kolumuz. Şimdi arkamı öreceğim. Diğer kolu keseceğim. Daha sonra önümü öreceğim. Geri gelirken koltuk altına ilmek atacağız. Evet, kol kestiğimiz yere geldik. Şimdi burada ilmek atacağız. Bu ilmeği istediğiniz gibi ister şöyle atabilirsiniz. Fakat ben size farklı bir, daha düzgün olsun diye göstereceğim ilmek atmayı. Örgümü çevirdim. 8 tane ilmek atacağız. Bakın, şu ilk ilmekle yanındaki ilmeğin arasındaki boşluğa giriyorum. 1 takıyorum. Tekrar giriyorum boşluğa. 2 3 4 5
6, 7, bu da 8. ilmeği. Takıyorum. Örgümü çeviriyorum ve devam ediyorum. Yalnız şurada geçerken arkaya biraz sıkı olarak geçin. Arkamı örüyorum. Evet, diğer ayrım yerimize geldik. Tekrar örgümü çeviriyorum. Şu sondaki ilmeğin arasındaki boşluğa giriyorum ve ilmek. Yine 8 tane de bu kolumuzun altına. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. ilmeğimiz. Tekrar örgümü çeviriyorum. Ve diğer önümü örüyorum. Şimdi ön tarafa geldik. Koltuk altına da 8'er tane artırmalarımızı yaptık. Şimdi 2 sıra hiçbir şey yapmadan gidip geleceğiz. Hiçbir örnek kurmayacağız. Bundan sonra arkadaşlar ayrıldı. Kolumuz, yeleğimiz, bedenimiz ayrıldı. Bu alt tarafa istediğiniz, bildiğiniz her türlü örneği koyabilirsiniz. Ben şimdi yeni yelek örenler için basit bir örnek kurmayı düşünüyorum. Fakat bildiğiniz her türlü örnek, pirinç olur, direkt düz olarak devam edebilirsiniz. O altındaki örnek size kalmış. Koltuk altındaki artırmalarımızı yaptık. Bu yeleğimizin kolu. Şimdi ben iki sıra, yani bir kere gideceğim ve geleceğim hiçbir şey yapmadan. Evet arkadaşlar, ben bir sırada gittim geldim başa. Şimdi basit bir bebek yeleği örneği kuracağız buraya. Yalnız şişimde şu anda 146 ilmek var. Örnek için, yani düzle başlayıp düzle bitmesi için tek olması lazım. Bir ilmek keseceğim. Şimdi normal haroşamı örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane haroşamı ördüm. Şimdi ilk ilmeğimi düz, bu ilk ilmek hep düz başlayacak. Düzümü ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sıranın sonuna kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Bu arada benim ilk yerim. Burada 3 ilmek örüyorum. Artırıyorum. Ve 2 ilmeği kesiyorum.
2, 4, 5, 6, 7 haroşamı ördüm. Şimdi örnek arka tarafında yapılıyor. Şimdi ters ilmeğim, şu da düz ilmeğim. Önce tersimi örüyorum. İpimi çeviriyorum. Şu düz ilmekleri Selanik yapar gibi. Şöyle düzelteyim de ilmeği. Şu bir alta giriyorum. Terslerimi örüyorum. Düzlerimi bir alttan alıyorum. Terslerimi örüyorum. Düzlerimi alttan. Sıranın sonuna kadar böyle gideceğiz. Tersleri normal öreceğiz. Düzlerimizi alttan. Bunu daha önceki videolarda bebek yeleği örneği olarak göstermiştim. Hani takılan olursa oradan da bakabilir. Evet. Tersimizi de böyle yapacağız. Sonra ön yüzümüze geleceğiz. Bu tarafta bir sıra hiçbir şey yapmadan düz örüp tersini geleceğiz. Sonra tekrar ön yüzde bir ters bir düz olarak sıranın sonuna geleceğiz. Arka tarafta bu işlemi yapacağız. Örneğimizi kurduktan sonra şu koltuk altından itibaren yaklaşık bir 18 santim 19 santim veya ipinizin yettiği kadar alt tarafını örüp yine 4 sıra haroşa örüp yeleğimizi bitireceğiz. Evet, ben yeleğimin koltuk altından sonra 14 tane örnek yaptım ve bitirdim. Siz daha uzun bir yelek istiyorsanız devam edebilirsiniz. Yalnız şurada söylemek istediğim bir şey var. Örnekten sonra yeleklerde haroşaya geçerken aralarda mutlaka azaltmalar yapın. Ben mesela 13 ilmek ördüm, 14-15'i kestim. 13 ördüm, 14-15'i keserek aralarda şu haroşamız yayma yapmasın diye azaltma yaptım. Ve çeviriyorum. Düğmelerimi de diktim ben. Evet arkadaşlar, yeleğimiz bitti. Şimdi söylediğim gibi bunu 3,5 numaralık şişle örerseniz zaten bir tık küçük olur. Aynı sayılarla başlayıp daha ince iple yaparsanız bir tık küçük olur. Ama artırmalar daha büyük yapmak istiyorsanız önlere kola mesela birer ilmek koydunuz. 1 1, bu ön 2, diğer kol 3 4, arkaya bu sefer 4 ilmek ilave edeceksiniz. Pardon, öne 1 dedik, bu öne 1 dedik, arkaya 2 ilmek daha ilave edeceksiniz. Kollara birer birer ilave edin. Daha büyük yeleklerde kol ebatlarını çok fazla büyütmeyin. Önleri ve arka bedeni büyütün ama kollar yeterince geniş oluyor. Onun için kol sayılarını çok fazla büyütmeyin. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.